mungkin alun lah itu dah sayang. Siapa lah Ijaz? Mana baju Jumbo-nya? Ada, ada. Tunggu sebentar lah, Kak. Kita lepaskan ini dulu. Tapi kita punya celana tu, kalah cantiknya kalau mungkin apik pulo. Oh, nanti Kakak Raisa Tanjung dapek. Kakak Raisa Tanjung yang dapek pulo. Jangan dengar Raisa Tanjung aja, WA langsung. Yo. Yang dapat yang free, Kakak, yo, langsung dapat. Itu kami dapat dari aja WA, kita dapat, yo. Yang aja WA langsung dapat. Kakak Raisa Tanjung, bismillahirrahmanirrahim, baca salawat. Banyak saya kita ambil dulu, yo. Sorry, sorry. Tadi aku buat main aja. Ayo, Kakak. Jadi, dia mana, itu sini, yo. Cari pikir, dia, Kakak. Kalau tak pikir, dia, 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 dia. Tunggu, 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 saya. Tunggu, tunggu, saya. Tunggu, tunggu, manjo. Baju yang dipakai Munchen bisa BB 95. Bisa banget. Itu bisa untuk BB 64 sampai 64. Kakak Agus, dulu kakak itu pakai WA, kakak saya. Dulu kakak Risa Tanjung. Ya, kasih WA langsung, kakak saya. Ah, jadi saya masa itu, emang kasih WA langsung, ya, kasih WA langsung, kakak saya, ya. Bara Icel yang dipakai Munchen 180-an. 180-an yang dipakai Munchen, warna dari kita, kakak, tunggu sebentar. Tunggu sebentar. Raisa Tanjung. Dasar, yang dasar pokoknya orang Tanjung kan lain, ya, lain kata Raisa Tanjung. Kata Raisa Tanjung, dapek yang sayang, yo, itu yang tu. Semangat banget, ya, ya. Iyo, sayang, ya, itu kan, ya, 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 kan? Ya kan? Ya kan, bingung juga. Ya kan, gitu. Sebentar, kakak, jangan kata WA dulu. Kakak Raisa yang dapek,